بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. سورة الشمس. АллахӀа боху: بسم الله الرحمن الرحيم аьллачул тӀаьхьа. والشمس وضحاها. Дуй бу ша малханца, и малх хьакхетта, цун цу гучохь и Ӏуьйренца. Малхаца, и малхан Ӏуьйрен лепарца. Иштта аьлла, иштта аьлла дара. والقمر إذا تلاها, иштта дуй бу ша баттаца, إذا تلاها, иза оцу малхана тӀехь бохуш болу. والنهار إذا جلاها, иштта денца дуй бу ша, إذا جلاها, и де даьржинчу хенахь, са даьржинчу хенахь, гучудаьллачу хенахь. والليل إذا يغشاها, иштта дуй бу ша буьйсанца, إذا يغشاها, цо шен боданца массо а дӀахьулдинчу хенахь. والسماء وما بناها, ша стигалца дуй бу, и стигала кхоьллина, и стигала йоьхначуьнца дуй бу ша. والأرض وما طحاها, латтаца дуй бу ша, латта дӀасадаьржина волчуьнца дуй бу ша. ونفس وما سواها. Иштта дуй бу ша дегӀаца, саца дуй бу ша, وما سواها. Иза исбахь кхоьллина волчуьнца дуй бу ша. فألهمها فجورها وتقواها. АллахӀа цунна довзийтина, فألهمها فجورها, цуьнан Ӏеса хилар, Делах кхерар. Ӏеса хилара, Делах кхерара и довзийтина цунна АллахӀа. قد أفلح من زكاها, декъала хилла-кх шен дегӀ, шен са цӀандина верг. وقد خاب من دساها, эшаме хилла-кх, декъаза ваьлла-кх и шен са бехдина верг. كذبت ثمود بطغواها, харцдира самудхоша بطغواها. بطغواها, шайн Ӏеса хилар бахьана долуш. Харцдина гу дара цара пайхамаран даӀват. Салихь, цо деана долу даӀват шадерг харцдина цара. إذ انبعث أشقاها. Царна юкъе дӀаиккхина вахара уггар царна юкъе декъаза верг. Къудар бохуш лабаз. فقال لهم, цаьрга аьллера, самудхошка аьллера, رسول الله, Делан элчано Салихьса, ناقة الله, Ӏадиталаш, Ӏадиталаш, и АллахӀ, и эмкал Ӏадиталаш, Делан эмкал. سقياها, цунна и хи малара хи ма делаш. فكذبوه, харц вира цара Салихь. فعقروها, урс хьаькхира цара оцу эмкална. فدمدم عليهم ربهم, АллахӀа Ӏазап дира царна, массарна, بذنبهم, цара хьарчийна долу къа бахьана долуш. فسواها, и Ӏазап царна массарна а дира цо. Уьш реза хила дела. Ша реза уьш ван ма ди. И Къудар цхьаммо урс хьаькхна. ولا يخاف عقباها, цара ша Ӏазап динчул тӀаьхьа, цунна кхуьншал тӀаьхьенах, цунна сагатдеш вацара АллахӀ, кхераш вацара АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха тафсир дуьйцуш ду вай. Сурату Шамс маккия. Шамс боху сурат Макка бесса хӀиджрат дале. Сурат Ӏалашонаш хӀун ду? تركز على إظهار آيات الله. Цо тидам бо, терго тӀейогӀийта, АллахӀан аяташ гучудаха. وآلائه, АллахӀан ниӀматаш في الآفاق, афакъашкахь, массо а дуьнен, уфукъ, афакъ аьлча дуьнен маьӀаргашкахь боху иза. والأنفس, догӀмашкахьа, وأحوالها, догӀмашкахьа долу хьолашкахьа хӀунда билгалдеш ду уьш? تزكية للنفوس, догӀмаш, синош цӀанлур долуш. وزجرا عن العصيان, уьш юхатухуша Ӏесаллех. ТӀаккха боху АллахӀа: والشمس وضحاها аьлча, أقسم الله بالشمس, дуй бина АллахӀа малханца, وأقسم, иза дуй бина цо, بوقت ارتفاعها, и малх хьалаболуш хенца, بعد طلوعها, Ӏуьйра хьалакхаьччу хенахь, من مشرقها, машрикъера, малх хьалабаьллачу хенахь, машрикъера, востокера. ТӀаккха, وأقسم بالقمر, малхбалехь, малхбузехь олу-кх. Машрикъера малхбалехь, малхбузехь, малх чу буьйсуш йолу меттиг, иза запад ю. Машрикъа малхбалехь. وأقسم بالقمر, иштта дуй бина АллахӀа буттанца, إذا تبع أثرها بعد غروبها. إذا تبع, тӀаьхьа богӀуш болу, أثرها, إذا تبع أثرها, и малхин тӀаьхьа богӀуш болу дела, بعد غروبها, малх чу биллинчу хенахь, тӀаккха бутт хьагулдаш ма болий, цундела. Гучубалар царна дуй бина цо. وأقسم بالنهار, денца дуй бу цо, إذا كشف ما على وجه الأرض بضوئه. Оцу малхо гучудаьккхинчу хенахь, латтан тӀехь мел дерг шен серлонца. وأقسم بالليل, иштта буьйсанца дуй бина АллахӀа, إذا يغشى وجه الأرض, цо латтехь мел долу хӀума дӀахьулдинчу хенахь, فيصير مظلما, боданехь Ӏаржло ша дерг. وأقسم بالسماء, иштта дуй бина цо стигалца, وأقسم ببنائها المتقن. Иштта окху тафсиран муха до цо иза, ببنائها, цунна и стигал, и кхоллар дара, и متقن, чӀогӀа харц аьлла, и цунна кхоьллина хиларца дуй бина аьлла. Иштта وما аьлла, цундела цхьаболу Ӏеламнаха وما аьлча АллахӀ ву цига лууш верг аьлла. И кхоьллина верг аьлла, стигал йоьхна верг аьлла. Окху тафсирехь цо ما долу дела, цигахь ما لغير العاقل хуьлу дукхахьолахь. Цундела ببنائها, цо وما بناها аьлча, ببنائها, цунна и кхоллара, цунна и йохара, стигал йохара, чӀогӀа йолу. Оцу йохарца бу и дуй баха. وأقسم بالأرض, иштта латтаца дуй бина цо, وأقسم ببسطها. И латта и даржарца, ла и даржарца дуй бина цо. ХӀунда? ليسكن الناس عليها. Адамаш оцу латтехь Ӏийр долуш, дехар долуш. وأقسم بكل نفس, хӀора са дуй, цуьнца дуй бина цо. وأقسم بخلق الله لها سوية, иштта дуй бина цо АллахӀа кхоьллина хиларца, سوية, нис, исбаьхьа, цхьа ша тайпа, нис, исбаьхьа амат долуш, исбаьхьа амат долуш. فأفهمها, довзийтина цо оцу сина, من غير تعليم, иштта цхьа Ӏамадар доцуш, ما هو, хӀун ду довзийтина цо, شر, вон дерг довзийтина цо, لتجتنبه, и са оцу вон долчу хӀуманах гена дер долуш. وما هو خير, дика дерг а довзийтина цо, لتأتيه, и дийр долуш цо диканиг. من غير تعليم, билгалдина цо иза. Цхьа, хӀун цхьаьнгга деша деш, деша деш, цхьа мо Ӏамадина иштта дац. Муха довзийта АллахӀа чудиллина боху, فألهمها, ай, цо довзийтина, цо чудиллина цо. ХӀора санна хаа дика дерг хӀун ду, вон дерг хаалахь вай. Бохург ду иза. قد فاز بمطلوبه. Шен дезаш дерг хилла хьуна, من طهر نفسه, шен са цӀандина верг вуй иза, بتحليتها بالفضائل. Оцу шен дика долу хӀуманаш, деза долу хӀуманаш дац, уьш цо шегахь хилийтарца. وتخليتها, цӀанваларца, عن الرذائل. вочу хӀуманашех, боьхачу хӀуманашех. Иза шен деза, цуьнгахь шен деза кхочуш хилла хьуна цунна боху, декъала хилла хьуна и боху. Иштта шен дегӀаца и болх бина. وقد خسر, декъаза ваьлла, эшам хилла хьуна, من دس نفسه, шен са бехдина верг вуй, مخفيا إياها, مخفيا إياها, къайладаьккхина шен са, في المعاصي والآثام, къинош, Ӏесаллехь, Ӏесаллашкахь, къинош юкъахь, оцу къинош, Ӏесалла хӀуманаш юкъе шен са дахийтар бахьана долуш. ولما ذكر الله, АллахӀа хьахийначу хенахь, خسران من دس نفسه, шен са бехдина верг варий, цунна и хила болу эшам ша хьахийначу хенахь, وأخفاها بالمعاصي, Ӏесаллин и шен, Ӏесаллин диллина волу, Ӏесаллин, Ӏесалла хӀуманаш юкъе шен даьхьна волу и са. ذكر, цул тӀаьхьа хьахийра цо ثمود, Самуд къам хьахийра цо, مثالا, масал далош, على ذلك, оцу хӀуманна. Уьш бара хьуна шен дегӀ бехдина берш. Ӏеса хӀуманаш дар бахьана долуш. Шайн са, шайн синош бехдина берш яра. ХӀинца تناسب بين الآيات олу аяташ дарий, дӀадаханчу аяташий, тӀаьхьа долуш долу аяташий, цуьнан юкъахь церан вовшах хӀоттам хӀун бу? ХӀинца ойла йо-кх, юккъе къамел ду хӀара деш дерг. Бу малх, буьйсанца дуй бен, денца дуй бен, только АллахӀа кхоьллина доцу хӀуманца дуй бен, тӀаккха дегӀ хьахийна, цул тӀаьхьа Самуд къам хӀунда хьахийна? Хьахийна Ӏалашо и масал далош хьахийна тӀаккха. Ша дийцина къамел дуй, цуьнца масал дала ма дезий. Масал царний дуьйцуш долу къамел дика хетий. فقال, тӀаккха аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла: كذبت ثمود نبيها. Харцвира самудхоша шайн пайхамара Солихьа, Солихьан, хӀунда بسبب مجاوزتها الحد. ХӀун бахьана долуш харцвира, بالطغوى аьлча, Дала хӀоттийна долу Делан дозанах шаьш тӀехдовлар бахьана долуш. في ارتكاب المعاصي, Ӏеса хӀуманаш леладарехь, واقتراف الآثام, къинош хьарчдарехь. حين قام أشقاها, гӀаьттинчу хенахь уггар царна юкъера декъаза верг. بعد انتداب قومه له, цуьнан къомо шега дехар дича, и болх урс хьакхавала вахара иза, ша хьокхур ду аьлла, кхо дара хилла бара. وقال لهم, элира цаьрга, самудхошка, رسول الله, Делан элчано, Солихьас, Ӏалайхиссалам: اتركوا ناقة الله, Ӏадитий Делан эмкал, وشربها في يومها, цо шен дийнахь, цхьана дийнахь цо хи молуш хилла, нах шолгӀа дийнахь шу луш хилла наха. Цунна и хи молуш Ӏадитий, хье ма е аьлла хилла цо. Цуьнга цхьана дийнахь цо хи молуш хилла, нах, цо хи молуш цу йисте баха йиш йолуш ца хилла. ШолгӀа дийнахь нах хи оьцуш хилла, оцу эмкало шура луш хилла царна. فلا تعترضوا لها بسوء, вочу агӀор хье ма елаш иза. فكذبوا رسولهم, харцвира цара шайн элча, في شأن الناقة, оцу эмкал хьокъехь, فقتلها أشقاهم, йийра иза царна юкъара уггар декъазчо, مع رضاهم بما فعل, уьш реза а болуш цо динчунна, ша болу самудхой реза хиларх. Цхьаммо урс хьаькхнехь, цу хьаькхначу урсан уьш реза а болуш хьаькхна. فكانوا شركاء في الإثم, цундела уьш декъашхой бара, цо хьарчийна долу къа дуй, цо дина долу къа, цигахь декъашхой бара уьш. فأطبق الله عليهم عذابه, АллахӀа шен Ӏазап дира царна массарна, шен Ӏазап массарна доссира царна боху. فأهلكهم بالصيحة, хӀаллакбира цо уьш сайхьа, чӀогӀа мохьанца, малик мохь хьакхийтина. بسبب ذنوبهم, церан къинош бахьана долуш. وسواها في العقوبة, царна деш долу Ӏазап цхьатерра дира цо. Цхьа кӀелхьара ца валийтара цо. التي أهلكهم بها, ша хӀаллакбина волу оцу Ӏазапца. ففعل الله بهم, АллахӀа дира царна и болх бира царна, من العذاب, оцу Ӏазапах, ما أهلكهم, хӀаллакбина бола, غير خائف, кхоьруш воцуш, سبحانه, массо а волчу ма цӀе верг, من تبعاته. Оцу Ӏазап хуьлуш долу, цунна тӀаьхьалонах кхоьруш воцуш дира царна иштта Ӏазап. И болх хӀун ду? Шаьш чӀогӀа нах ду, шаьш къаьда ду бохуш ма хилий уьш. Цундела хьаькхна дӀа а баьхна, хьан дийша, хӀун ду, хӀун дийр ду аша боху, сан боху, Ӏазап дира царна. Сурату Ал-Лайл. Лайл сурат йоьшур ду вай. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى, боху АллахӀа. Буьйсанца дуй бу ша, إذا يغشى. Цо массо а хӀума шен боданца дӀахьулбинчу хенахь. والنهار إذا تجلى, иштта де дуй, цунца дуй бу ша, иза хьакхаьччу хенахь. إذا تجلى. Цунна садаьржинчу хенахь. И де хьакхаьччу хенахь. وما خلق الذكر والأنثى. Дуй бу ша, ша кхоьллина долу, хила ша кхоьллина долу шина боьрша наха, зударий, шина тайпана хӀу адам, адам далахь, хьайба далахь, массо а ма. И шина агӀор уьш, боьрша и уьш кхоьллара, цаьрца дуй бу ша боху. إن سعيكم لشتى. Шу Ӏамалш тайп-тайпана ю боху, цхьатера яц. Баккъала шу Ӏамалш, шу Ӏамалш еш, беш болу некъ цхьатера бац шу боху. فأما من أعطى واتقى, амма ша хила верг сагӀа луш, واتقى, Делах кхера а кхоьруш, وصدق بالحسنى, бакъдеш, ялсамани бакъдеш, эхартахь хиларг бакъдеш, АллахӀ цхьаъ вар бакъдеш, цхьаболчу АллахӀ ла илахӀа иллаллахӀ ду аьлла кхузахь иза, аль-хьусна, цхьаболчу ялсамани ю аьлла кхузахь иза. Ну, делахь, салафаш аьлла, маьӀна шаьш мишта вуьйш ду, АллахӀ бохург бакъдар ду-кх иза. Эхарта ялсамани АллахӀ хир ю аьлларг ю. АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀ пайхамарца мел деанарг бакъдар. فسنيسره لليسرى, оха атта дийр ду цунна, аттоне, аттоне ялсамани вахар дарий, ялсамани атта долуш ду-кх, иза аттоне воьдуш болу некъ атта дийр боху цунна боху. وأما من بخل واستغنى, амма ша пис хилар, واستغنى, шегахь долчун тоам бина хилар, وكذب بالحسنى, иза эхартахь дерг ялсамани харц йина. Ла илахӀа иллаллахӀ, АллахӀ цхьаъ вар дош харц дина. فسنيسره للعسرى. Халонга, хало ю иза атта йийр ю, и халонга боьдуш болу некъ атта бийр бу цунна боху. И юьртара дӀакхаьчча, халонгахь хир ма вай иза. Иза и атта бийр бу цунна боху. وما يغني عنه ماله إذا تردى. ГӀо дийр дац хьуна боху цунна. Цуьнан даьхнино хьалавоккхур вац хьуна, إذا تردى, и юьртара чу кхоьссинчу хенахь, кхуссучу хенахь. إن علينا للهدى, бакъ тхуна тӀехь ма ду нийса некъ билгалбар, нийса некъ тӀеваккхар. وإن لنا للآخرة والأولى, тхан ду, эхарт а ду, дуьне а ду. فأنذرتكم, ас шуна баха ма бехара, шуна кхерам таса ма тесара, نارا, цӀарца, تلظى, йогуш йолу шен алуш туш. لا يصلاها, ас юьртара чу гӀур ма вац, цӀерга гӀур ма вац, إلا الأشقى, декъаза ваьлларг бен. الذي كذب وتولى, харц дина. Пайхамар бохург, пайхамар деана долу дин, АллахӀ бохуш дерг шадерг харц дина, وتولى, букъ тоьхна дӀаваханарг. وسيجنبها الأتقى, ас юьртах генавер ву хьуна Делах кхоьруш хиларг. الذي يؤتي ماله يتزكى, ша хила верг гуш, шен даьхни дӀахьажош, يتزكى, ша цӀанвала, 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 къиноша цӀанвала лууш. Кхин цхьа а бахьана доцуш. وما لأحد عنده, дан ма дацара цхьаьннан цуьнгахь, من نعمة, цхьаммо шена дина дика, تجزى, цунна бекхам бан. Цхьаммо кхунна дина дика дацара, цунна дуьхьал кхо бекхам бан безаш. Шена дина долу дика дуьхьа бекхам беш луш дацара цо и даьхни. ЦӀена Делан дуьхьа луш дара цо. Цхьа Ӏелам нах, Абу Бакр ву олар вуьйцу, радияллаху Ӏанху. Иза юкъа воцу, ма воцу шайга кхузахь волуш аьлла Ӏелам нах. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Цунна лууш дерг хӀун дара шайн даьхни дӀахьажочу хенахь, АллахӀа юьхь езар. Сийлахь лекхачу АллахӀан юьхь еза, цунна дуьхьа деш дара цо иза. ولسوف يرضى, цул тӀаьхьа АллахӀа иза реза а вийр ву, иштта хилар. Тафсир чохь боху, Суратул-Лайл маккия, хӀиджрат дале доьссина дора сурат. من مقاصد السورة, Ӏалашо ю, بيان الاختلاف بين الآيات والأنفس وأعمالها. ХӀума билгалдар ду, ю и Ӏалашо, الاختلاف, башхо хилар, цхьатера ца хилар, аяташ, الآيات الكونية хуьлий, малх, стигал, тайп-тайпана, والأنفس, догӀмаш тайп-тайпана хилар, وأعمالها, церан Ӏамалш тайп-тайпана хилар. ХӀунда билгалдеш ду иза тайп-тайпана хилар шадерг? إظهارا, билгалдоккхуш, للتفاضل بين المؤمنين والكافرين. И бусалба нах, керста нах, уьш цхьатера ца хилар. Уьш царна юкъахь башхо хилар билгалдоккхуш дуьйцуш ду шадерг. أقسم الله بالليل, дуй биъна АллахӀа буьйсанца, إذا يغطي, цо дӀахьулдича, ما بين السماء والأرض, стиглана, лаьттана юкъахь мел дерг, بظلمة, шен зуламанца, шен боданца. وأقسم بالنهار, дуй биъна АллахӀа денца, إذا تكشف وظهر, и де гучудаьллачу хенахь. وأقسم بخلقه, юха дуй биъна АллахӀа ша кхолларца, النوعين, ши тайпа, الذكر والأنثى, боьрша, те, массо а шин хӀуманца гӀуш дукхаш. إن عملكم, баккъал шу Ӏамала, шу Ӏамалш, أيها الناس, хӀай адамаш, لمختلف, цхьатера яц. فمنه الحسنات, цхьацца Ӏамалшах цхьацца дика Ӏамалш хуьлу, التي, шаьш йолу, هي سبب دخول الجنة, ялсамани чу вахийтаран бахьана долуш йолу. И Ӏамалш бахьана ду ялсамани чу ваха. والسيئات, иштта цхьацца Ӏамалш, вон Ӏамалш а ю, التي, шаьш ю уьш, هي سبب, уьш бахьана ду, دخول النار, سبب دخول النار. ЖожагӀате чу воьду бахьана ду и Ӏамалш бан. فأما من أعطى, амма ша хила верг луш, ما يلزمه بذله, шена елла, шена тӀехь дерг. من زكاة, закат хуьлийла, ونفقة, напакъ хуьлийла, وكفارة, и каффарат хуьлийла, гӀуда. واتقى, Делах кхерна, ما نهى الله عنه, АллахӀа шена ма де аьлла хӀуманах, цунах ларвелларг, цунах кхерверг. وصدق, бакъдина, بما وعده الله, АллахӀа шен лур ду аьлларг, وعده الله به من الخلف. Ахьа Дала бохург дахьа, хьуна тӀехьа АллахӀа кечдина долу хӀуманаш дарий, уьш хилар, ялсамани хуьлийла, АллахӀ къинхетам хуьлийла, АллахӀ реза хилар хуьлийла, и хӀуманаш бакъдина верг, فسنسهل, оха атта дийр ду цунна, فسنسهل عليه العمل الصالح. Оха атта дийр ду цунна дика Ӏамал. Дика Ӏамал яр атта дийр ду оха цунна. والإنفاق, иштта, والإنفاق في سبيل, Делан новкъахь даьхни дӀахьаждар атта дийр ду оха цунна. وأما من بخل, амма ша пис хилар, بماله, шен даьхница, فلم يبذله, дӀа ца хьажийна цо иза, فيما يجب عليه بذله فيه, шена тӀехь дерг, ваджиб долчу меттехь дӀахьаждар, дӀадала. واستغنى بماله, тоам бина шен даьхница, عن الله, АллахӀах. فلم يسأل الله, Деле ца дехна цо, من فضله, Делан диканах, شيئا, цхьа а хӀума. وكذب بما وعده الله, харцдерг, АллахӀа лур ду аьлларг харцдина, من الخلف, тӀаьхьа цо тӀаьхьа хуьлуьйтур долу хӀума. ومن الثواب, ял а, على إنفاق ماله, цо шен даьхни дӀахьаждича, Дала дуьхьал лур дерг дарий, иза харцдина, في سبيل الله, Делан новкъахь, ахь даьхни дӀахьаждахь, хьуна Дала ша лур ду аьлларг, иза харцдина цо, хӀума хир дац аьлла цо. Иза аьллачу хьал муха хир ду, فسنسهل عليه عمل الشر. Оха атта дийр ду цунна вон Ӏамал яр. ونعسر عليه, хала дийр ду оха цунна, فعل الخير, диканиг дар. وما يغني عنه ماله. КӀелхьарвоккхур ма вац и цуьнан даьхница, гӀо дийр ма дац цуьнан даьхница, الذي, ша хилла долу, بخل به, пис хилла волу оцу даьхница, شيئا, цхьанна хӀуманах кӀелхьарвоккхур вац, شيئا, цхьанна хӀуманах кӀелхьарвоккхур вац. إذا هلك, и хӀаллакьхуьлучу хенахь, ودخل النار, жожагӀате чу воьдучу хенахь, цӀарга воьдучу хенахь. إن علينا, баккъала тхуна тӀехь ду, أن نبين, билгалдан, طريق الحق من الباطل, нийса некъ галбаьллачу некъах билгалбар. وإن لنا, баккъал тхуна ма ду, للحياة الآخرة, эхартахь долу дахар тхан ма ду, ولنا الحياة الدنيا, дуьнен чохь долу дахар тхан ма ду боху. Муха ду и тхан аьлча, نتصرف فيهما بما نشاء, тхайна луъучу агӀора, хьуна тхайна луъучу агӀора леладо оха. وليس ذلك لأحد غيرنا، لأحد، وليس ذلك لأحد غيرنا, тхо воцучун цхьанна а дац и боху. فحذرتكم, ас шуьга кхерам таса ма тесара, أيها الناس, хӀай нах, من نار, цӀарах ларло аьлла, تتوقد, ша летта йолу, إن أنتم عصيتم الله, шу АллахӀна Ӏеса хилча, шу латур йолу цӀарах кхера аьлла. لا يقاسي حر هذه النار, аца Ӏовшар ма яц хьуна, аца цӀеран йовхо, إلا الأشقى, уггар декъазчо бен, وهو الكافر, керстанаг ву иза. الذي كذب, ша хилла волу харц деш, بما جاء به الرسول, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мел деанарг. وأعرض, букъ тоьхна верг, عن امتثال أمر الله, Делан амр кхочушдар букъ тоьхна хилар. وسيباعد عنها, гена воккхур ма ву оцу жоьжахатех, цӀарах, أتقى الناس, адамашех уггар Делах кхоьруш верг, Абу Бакр, رضي الله عنه. الذي, ша хилла волу, ينفق ماله, шен даьхни дӀахьажош, في وجوه البر, дика мел долчу агӀор. ليتطهر من الذنوب, ша цӀанвалархьама къиношех. ولا يبذل, дӀа ма ца дохуьйту цо, ما يبذل من ماله, ша дӀахьажош долу и даьхни, ليكافئ نعمة, цхьаммо шена дина долу дика дуй, цунна дуьхьал дика дарца, дика деш. أنعم بها, шена дина, цхьаммо шена дина долу ниӀмат дарий, цунна дуьхьал бекхам беш дӀадохуьйтуш дац цо и боху. أنعم بها أحد عليه, цхьаммо кхунна дина долу диканна дуьхьал дика деш дохуьйтуш дац цо и даьхни боху. لا يريد بما يبذله, лууш вац цунна ша дӀахьажош долу и даьхни дуй, من ماله, إلا وجه ربه العالي, лекха волчу АллахӀан юьхь бен езаш вац и боху. على خلقه, عالي على خلقه, халкъана тӀехулахь, массо а халкъана тӀехулахь волу АллахӀ вуй, цуьнан юьхь бен езаш вац и боху. ولسوف يرضى, юха реза хир ма ву и, بما يعطيه الله, АллахӀа шена деллачунна, من الجزاء الكريم, лераме болу бекхамца, лераме болу бекхам буй, цунна реза хир ву и боху. والله تعالى أعلم وأحكم.